et nüüd räägime sellest, sellest viimasest asjast. Ma ütlen nii, reed õhtud on nii mõtlik. Jah, mul on tos väljas suht, jah. Et kas paneks sauna, kus sooja või mitte, et läbi läbi välja? Jah, et see viimane asi on muidugi ühest küljest nagu kirstordi peal kogu selles meie mudelis, sest see peaks nüüd olema see grand finale, mille nimel nad võtsid eelmisel aastal need viis valikursust. Aga me anname endale aru, et selle läbiviimine ei ole üldse mitte triviaalne ülesanne. No, miks me sellega lagedale tulime üldse sellise kontseptsiooniga, sest meil mingi kogemus on olemas. Et ühest küljest meil on olemas... Et me alustame varem ja siis lõpetame ka varem, eks? Ja, ja. Et, et miks meil tekkis üldse see idee, et kaks kogemust on meil olemas umbes mingi sarnase asjaga. Ja. Nii. Ja. Ja siis tema silma, tema lahtis arvud ära ja ei olnud tähelegi. Ja põhiliselt ütleks, et tema arvud... See oli iganale väsime. Selle arvuti parool oli nii hästi muudetav, et tal on küll seotud see Windowsi kontoga, aga see parool oli ära saanud, et selle sai ka ära muuta. See arvuti oli nukkus tahti ja põhimõtteliselt muuda lihtsalt parool ära ja mine ei luka edasi. Aga sa ei tee, see oli mitmes sul nüüd juhtunud, et ma ei saa aru, et kas, tähendab, see on nüüd see küberkaitse kursus, millest ka räägid, et siuksi pränke te õpetate õpilastele või? Mina isiklikult õpetan õpilastele küberkaitses. Lähen niimoodi, et ma olen õpilas jõud, et esikorraks, ma tõin sellest telefoni küsikorraks ma olen. Ei. Aga ta annab õpilane, ma olen ka sisse login. Ja ta annabki mulle telefoni, kus sa sisse login. Ja. Aga kas sa ei ole tähele pand, et nad hakkavad sinu eeskuju jäljendama ja nooremate klasside õpilastega täpselt samu asju tegema? Ei, nad enam ei juurde. Õpilane pole nii ebaarvamalt. Ja. No ja. Nüüd üks õpilane ei ole kellelegi teisele ka, sest nad juba teavad, mis sa tüüdu. Ja, nagu ma ütlesin, et ma õpetasin omal ajal ka umbes seda teemat, aga ma panin ta veebidisainiga kokku 8. Klassis ja õpetasin siis, et andsin neil üles mõelda välja mingi bänd ja teha siis selle bändi nagu koduleht koos tuuri kalendriga ja kõigega. Siis ükskord avastasin veebist, lihtsalt juhuslikult sattusin peale 5 aastat hiljem, see bändi koduleht oli ikka üleval. Ja tundus, et seda on vaadatud, seal oli mingi counter küljest. Ma isegi tellitud seda bändi. Ja siis pärast, siis mul mingil hetkel tekis juba kõhedus, et mida ma nüüd siis olen õpetanud oma õpilastele, et trollimist ja valetamist. Okei, aga jah, mul jäi juhtis sinna, et kus see idee tuli, et ühest küljest hakkas mõte liikuma, eks ole sellest akukursuse poole pealt, et akukursust võrreldes kõigi teiste kursustega, see on see arvuti kasutamine uurimistöös, võeti rohkem, sellepärast, et seda tundus olemat vaja uurimistöö jaoks ja uurimistöö on kohustuslik. Et see oli üks asi, aga formaadi osas inspireerisid meid kaks asja. Üks on siis Samsung Digipass, millest oli eile juttu, ja teine on Tallinna Ülikoolis juba nüüd 3 aastat toimiv elu projekt. Ma ei tea, kas te sellest olete kuulnud. Oled osa võtnud isegi. See oli nii lahe, kui see Urmas Vaino modereeris XX seda konverentsi siin paar nädalat tagasi ja mõtles, et on hästi kaval, et ta esitab küsimuse selle, et näidata, kui erinevalt inimesed arvavad ja siis, et pange paperile kirja iga üks naabriga nõu pidamata, et mis on elu
ja siis ta oli kindel, et ta ei saa kahte ühesugust. Aga see publiku seas paraku viibisid paar Tallinna ülikooli magistranti, kes kirjutasid, et elu on erialasid lõimiv uuendus. rikkus ta plaani ära. Aga elu on siis selline kohustuslik kursus, 6 ainepunktine, mis tähendab, on suhteliselt suur. No, ma ütleks, et keskmisel magistri õppekaval on suurem osa kursustest 4 ainepunktised. Ja nüüd on järsku kohustuslik 6 ainepunktine tükk ära võetud absoluutselt kõikidest õppekavadest. Ja selle kursuse ainekaart on, ütleme nii, et praktiliselt tühi. Sõnaga, et tudengid peavad ise välja mõtlema mingi asja, mida nad teevad projektipõhise õppevormis. See ongi tegelikult projektitöö õppimine. Seal on mõned piirangud ette antud. Sa ei saa teha seda projekti ainult oma mugavustsoonis, ehk siis oma enda kursakaaslastega. Sa pead leidma vähemalt kahest teisest instituudist endale mingisuguse partnerid ja sa pead leidma kliendi, kellel on mingisugune probleem ja siis selle kliendi probleemi ära lahendama. Mõnikord see probleem on uurimuslik, et nad tahavad kaardistada mingid inimeste arvamusi kuskil või vajadusi või nii edasi, aga üldjuhul on tegemist mingisuguse toote loomisega ja siis ongi nii, et meie instituudi programmeerijad poisid on tavaliselt väga populaarsed, neil käiakse kohe kosjas seal, sest arendajad on vaja, eks ole, prototüübi loomisel. Siis hästi populaarsed on ka kunstnikud. Ütleme, kuna tihti lugu seal luuakse ka mingisuguseid õppematerjale, siis on ka pedagoogilise poole tudengid tihti lugu kaasatud. Ja kui alguses see käivitati, no siis oli selline tunne, et see ei saa toimida. Et no, kui on nii avatud ja nii regulatsioonid, et pole öeldud, et mis toimub esimesel nädalal, mis toimub teisel, mis toimub neljandal, eks ole. Ainus asi, mis on öeldud, et leia vähemasti kahest muust instituudist endale kooste partnerid ja tehke projekt ja lõpus peate ette kandma, et mis asi see on. Sest, no, üle kivide kändada esimesel aastal läks käima, aga ma ütleks, et iga järgmise aastaga on see hakkanud paremini toimima. Ja enamik tudengeid täitsa naudib selle tegemist. Muidugi on igal aastal on ka sellised, kes saavad ebameeldiva kogemuse. Aga kes teist selle läbi nüüd on elanud? Sina oled elanud, sa oled ka teinud? Ei ole? Ei ole on küll, peab olema kõigil. Õpetajakoolitus, see vanades õpetajakoolitus õppekavades seda ei mahtunud sisse. Uues on nüüd, jah. Et õpetajakoolituses nad ei raatsinud ära anda neid 6 punkti. Neil tundus, et neil on nii palju tähtsaid teisi aineid. Ja, aga nüüd läks ta sisse, jah. Igal juhul, see andis meile julguse, et kui ta seal toimib nii struktureerimata kujul, et äkki me siin natukene ette struktureerides ja ette valmistades ka saame asja käima. Et see oli see taustalugu, kordan üle veel see, et kuidas ta siis mõeldud on, eks ole, et meil on siin igas tiimis 1-2 programmeerijat, testi ja kasutajalise designer projektijut ja keegi, näiteks, kes vastutab kommunikatsiooni eest või on siin ka nende erialade mingid ekspertid, et oletame, et see digilahendus ei ole tarkvara, vaid on mehatroonika projekt, siis tuleb siia keegi, kes on mehatroonika ekspert. Kui see on geoinformaatika projekt, võib ka niisugust kujutada, siis on seal geoinformaatika ekspert sees, kes on selle kursuse läbinud. Ja mõte on selles, et nad peaksid teadmist rakendama. Ja peaksid rakendama meeskonna töös ja niimoodi, et meeskonnas on erineva kompetentsiga inimesed, kes peavad üksteisest hakkama aru saama. Ühel on see computational thinking esiplaanil, teisel on design thinking, eks ole. Iseenesest väga selline seksikas mudel, kui see käima läheb, siis ma arvan, et me saame veel maailmas kuulsaks sellega. Aga jah, mingid raamid tuleb sellele nüüd seada ja praegu oleme siis kõigepealt raamid üritanud paika panna selle definitsiooniga, et digitaru on digilahenduse arendusprojekt, alguses meil oli tarkvara arendusprojekt, aga kuna me nüüd mõtlesime, et seal võib ka riistvara olla või multimeedia, et siis siis me nimetame see üldiselt digilahenduseks, ja digilahenduse arendusprojekt, milles 4-6 õpilast oli meil esialgu plaanis, praegu me oleme piloodis tagasi selle tõmmanud 3-5 peale, aga see on teie otsustada. See on aga 2 ei ole veel rühm üldjuhul.
aga kuus ilmselt on liiga palju, et kuues ja rühma haldamine, no see on juba siis nõuab mingisugust juhendajat, mingisugust tükkast meisterlikust ja tavaliselt seda eeldab, et mingiks alamprojektideks löömist. Mulle endal on kogemus nende loovtöödega, enne kui see uurimistööd üldse ilmusid kooli, siis meil Kolga koolis olid meedia loovtööd juba õppekavas sees. Ise olime selle välja mõelnud kuidagi. Ja siis ükskord mulle tulid 8 poissi ütlesid, me tahame teha ühte projekti. Ja meil oli reegel 6 maksimum või siis isegi 5 oli maksimum. Ja siis ma ütlesin neile, et okei, et teeme diili, et ainult sellisel juhul, kui ma näen selgelt, et seal on 8 tüübile tööd. Ja nende idee oli see, et nad tahtsid teha filmi. Dokfilmi sellest, kuidas nad spottisid ühe mingisuguse maja ära meil külas. Noh, ühesõnaga hõivasid ja tegid sinna enda mingisuguse hip-hop gängi siukese pesa ja iga õhtu käisid seal ja mängisid malet ja mina ei tea, mis nad seal tegid. Aga nad tahtsid sest filmi teha. See 8 teile jätku tööd, aga siis me jõudsime nendega siukse diili peale, et 2 tüüpi tegid selle, kuidas seda nimetatakse, see tiise või kuidas see on see, mis reklaamib nagu seda filmi? Trailer, just mitte teaser. Traileri, 2 tükki tegi traileri ja need olid kogu aeg selle protsessis oliti teadsid, et nemad on seal teise kaameraga kõrvalt võtavad ja teevad trailerid. Ja siis 2 tükki tegid making of filmi, mis tavaliselt DVD-plaadil ilmub seal nagu lisades, eks ole. Et kuidas seda filmi tehti ja miks ja nii edasi. Ja siis pärast see asi hakkas arenema ja siis lõpuks oligi niimoodi, et 4 tükki tegid filmi, neile kõigil oli seal tööd, 2 tegid seda ja 2 tükki making offi ja kõik raporteerisid selle eraldi, aga sisuliselt oli ühe projektiga tegemist. Et kui te midagi siukest suudate välja mõelda, siis võib olla seal ka rohkem õpilasi, aga see nõuab juhendajalt nagu rohkem tööd. Mis on raporteerisid eraldi? Kuidas, et? Aruand, kaitsesid nagu eraldi. Ja, või, noh, ütleme niimoodi, et nad osa kaitsmisest tegid koos, aga siis neil olid eraldi asjad esitada. Ja. See siis nii, et enesele peaks saada, mis see elu lõpus. Jah, jah. Jah, okei, aga põhimõtteliselt see on siis definitsioon. Ja siin on digilahenduse definitsioon. Et siin esimeses selles definitsioonis digitaru definitsioonis oli digilahendus sees ja see on see, mis ka esimesena tekitab küsimusi ja probleeme, mida me mõistame digilahenduse all. Ja digilahenduse all me mõistame tarkvara, näiteks nutirakenduse või veebiteenuse üldjuhul. Ma arvan, et 90% teeb nutirakenduse või siis veebiteenuse prototüüpi. Aga see võib olla ka 10% seal riistvara prototüüp. Või siis ka mingi multimeedia lahenduse prototüüp või transmeedia või ma ei tea, kuidas neid nimetatakse nüüd moodsalt, eks ole. Ja ühesõnaga hardcore tehnoloogilisest kuni pehmema pooleni. Aga lõpuks peab laual olema panna prototüüp ja siis sõltub sellest kooli enda eeskirjast, kui te tahate uurimistööna või praktilise tööna kaitsta, siis tavaliselt koolid vist eeldab, et seal peab selle juures ka mingi refleksioon või mingisugune kirjatükk olema, eks ole. Ja see on sama nagu, kunagi ma vaatasin, kuidas meil ülikoolis ju omal ajal, ma ei tea, kas meil praegu on ka need valmistatakse ette, need koori- ja orkestrijuhte või vist enam ei valmistata. On, jah? Noh, dirigendi eriala magistritöö. Kuidas näeb välja? Kontsert, jah? Asi. Käis juhatas ära, mis ta siis komissionile esitab. Komissioni istub seal saalis ka, kas siis see ongi kõik või? Ei, tavaliselt minu arust peab sinna juurde kirjutama ka mingisuguse making of stiilis asja, et miks ma niimoodi tegin või? Ta peab ju kaitsma seda, eks? See on, et minu ajal küll ei olnud. Ei olnud, lihtsalt see kontsert ise oligi kõik. Minu teada kaante vahel peab ka midagi olema. Ja. See oli juba, et see eraldi. Aga kontserdi juurde ei ilmunud mingit refleksiooni või põhjendust. Ja. Et minu teada seal on nii, et lisaks artefaktile on veel nii-öelda refleksioon seal juures.
aga see sõltub teie kooli eeskirjades. Kui teie kooli eeskirjad lubavad lihtsalt teha selle prototüübi ja siis selle pitchi ette kanda ja komisjon kuulab selle pitchi ära, küsib mõned küsimused, et kes tegi mida näiteks, eks ole, ja siis paneb hinded ja ongi kõik, et siis miks ka mitte. Aga me tahaks jah, et ideaaliselt võiks siia sisse tulla mingisugused asjade interneti ja mehatroonikas, et see oleks põnev. Ja praegu me kasutame küll seda digitaru metafoori, ma ei tea, kui kaua lubatakse seda kasutada. Eno Tõnisson on meil siin algusest peale, natuke hapu näoga vaadanud selle peale, aga praegu midagi paremat meil ei ole sinna pakkuda, et lapsukesel mingi nimi peab olema. Need lasta siis praegu on digitaru. Ja miks digitaru? See on metafoor. Teate ju, et mesilast arus on, eks ole, palju mesilasi ja iga ühel on oma roll, et keegi on see töömesilane, keegi on ema ja keegi on sõdalane või valvur ja keegi on lapsehoidja ja nii edasi. Ja meil on siin samamoodi, et mõte on nagu selles, millest ma siis eile rääkisin, et me kujundame õpilastes õpitulemustena mingisugused pädevused, aga mitte indiviidi tasandil kõigile ühesugused, vaid pädevused tekivad tiimil. Ja selle käigus tekivad, noh, arenevad ja kinnistuvad pädevused ka indiviidi tasandil, aga ühesõna kokkuvõttes on tiim see, kes töö ära teeb. Ja see on see, mida me tahame õpetada ja see on väga hästi kooskõlas igasuguste riikliku õppekava eesmärkidega, üldpädevused ja muutunud õpikäsitus ja kõige nendega ta läheb väga ideaalselt kokku. Nii, tehniline platform, eile korraks mainisin. Kood läheb GitHubi. Selle aastal me teeme veel niimoodi, et me tegime nagu Tallinna Ülikooli poolt selle organisatsiooni, nagu selle digitaru organisatsiooni, me tegime isegi digitaru 2019, nii et see on ainult ühekordne siukene. Ja siis kõik need õpilaste projektid, 5-6-7 tükki, mis neid tuleb seal, et need lähevad sinna alla. Et siis on meil kergem nagu järge pidada ja ülevaade saada. Aga edasi järgmisest aastast me ei hakka seda enam tegema, nii et juhul kui te kasutate GitHubi, siis te õpilased ise panevad selle püsti, see võtab mõni minut aega, aga juhul kui te tekib kood, siis see kood peaks olema jagatav, sest GitHub on tarkvaraarendajate üks põhilisi töövahendeid. Nad peaksid selle selgeks saama lisaks lihtsalt programmikoodi kirjutamisele, see on üks selline oluline oskus. Ja GitHubis ideaalis, noh, tuleks GitHubi teha mitte ainult see koodi repo, vaid ka siis ütleme see wiki stiilis see produkti, ütleme see toote nii-öelda avaleht või selline reklaamleht. Juhul kui õpilased tahavad ja juhul kui ütleme see rühma töö on rohkem kaldu sinna ärilise ja ütleme selline turundusliku ja idufirmade loogika peale, et siis nad on tere tulnud, kui panevad oma mingisuguse blogi või veeblisse mingisuguse kaunilt kujundatud tootelehe püsti. Aga lisaks sellele võiks olla veel mingisugune meeskonnatöö keskkond ja me praegu soovitame Trellot. Noh, loomulikult on igavene unniki igasugused muid veel. Asanaga saab teha samasuguseid asju, väike tiim. Asana ei küsi raha vist, kui on seal ma mõleta 10 kasutajat vist. Aga Trellol on see asi, et Trellol sõidab see tasuta versioon päris kaugele, lihtsalt, et see, mida sa sinna liidestada saad, need lisateenuseid on vist ainult üks seal tasuta paketis. Et kui sa paned näiteks Google'i, ühendad ära sinna Google Drive'i, et siis on tasuta see lisafunktsionaalsus, et sul otsas Trellos, aga tavaliselt sellest piisab. Oluline on see, et nad saavad Trellos moodustada gruppi, gruppi sees teha profiilid, need rollikirjeldused, nad saavad hakata dokumente sinna lisama ja nad saavad sinna panna ülesanded tähtaegadega ja siis vaadata nende ülesande täitmist. Seda on pärast hea kasutada siis, kui nad lõpus raporteerivad ja teevad gruppi enese hindamist, et milline oli kellegi panus. Ja see on väga hea, kui saavad näidata, et näed, iga üks tegi näiteks 5 ülesannet ära, sest GitHubi paneb koodi ainult progeja, eks ole, et teiste tööd seal GitHubis tihti lugu näha ei ole. Ja nii et see on teie enda otsustada õpilastega läbi rääkida, et kas nad panevad selle veebi ja blogi püsti. Aga ma tulen selle juurde kohe natukse pärast tagasi veel.
selle veebi ja blogi juurde . Nüüd üks asi , mis me tahaksime ikkagi näha , on see , et nad ei tee seda üldjuhul iseendale , seda asja , et neil peab olema keegi väljapool kliendi rollis , kellelt nad käivad küsimas ja nagu , et kui nad peavad aru saama mingisuguse toimiva organisatsiooni äriprotsessidest , toimimisloogikast . et see on üks asi , mida nad õpivad nüüd selle prototüübi arendamise käigus . see ei pea väga kaugel olema , nagu ma eile rääkisin , see võib olla keegi koolimajas , algklassi õpetaja , kes tahab mingit õpimängu teha oma õpilastele või loodusainete õpetaja , kes tahab teha mingisugust avastusrada seal metsa all kooli lähedal või pargis , eks ole , või keegi lapsevanematest , kellel on mingisugune hästi konkreetne idee , eks ole , ma ei tea , mille lahendus oleks siis mingi äpp või veebilahendus . nii et see kliendi osa on põhimõtteliselt oluline , aga selle kliendiga nad ei pea nüüd iga nädal kokku saama , et teatud ülesannete juures eeldatakse , et nad teevad kliendiga koostööd . ja nüüd ma ei tea , kuidas HITSA-l õnnestub seda oma eelarvesse panna edaspidi . sellel aastal on praegu niimoodi , et HITSA annab auhinnad parimatele võistkondadele , on nii ? no ikka annab jah . väga palju ei ole , nii et auhindu ka ei saa . jah , õnneks on võistkondi ka vähe . jah , aga me ei tea , kuidas see edasi hakkab minema , aga noh , HITSA-l on kunagi olnud igasuguseid vahvaid asju , nagu see lahe asi konkurss ja , või lahe koolipäev ja et me alguses oli meil see idee , et sellest võiks midagi sarnast kujuneda , ühesõnaga , et see jõuab kuidagi nagu meedia tähelepanu alla ja siis see lõpuüritus on niisugune nagu Superstaari saate finaal , eks ole , kuhu hakatakse pileteid müüma ja noh , ma ei tea , võib ju fantaseerida , aga ühesõnaga hea oleks , kui parimad tuleksid sinna kokku , no meil on see kogemus olemas , näiteks noh , Janel on läbi teinud , eks ole , Samsung digipöörde projekti . See oleksite näinud seda , kuidas kaks Janelit oli lava peal omavahel diskussiooni pidamas ja vaidlemas ja väitlemas ja siis lõpuks ilmus mingi virtuaalne tegelane , mingi kooli maskott või kes see teil oli seal . et see oli kõik väga stiilne , seal oli samamoodi põhimõtteliselt pitch imine , eks ole , nad pitch isid enda kooli siis digipöörde lahendust . aga et ma ei tea , kuidas see hakkab olema tulevikus  aga praegu ettepanek on see , et meil võiks olla konkurss ja konkursil on kaks kategooriat , koodiga ja koodita kategooria . ühesõnaga , et me annaks võimaluse osaleda ka nendel tiimidel , kus ei ole progejat või kus progeja ei ole noh , sellisel tasemel , et ta julgeks oma tööd näidata ja nende prototüüp jääbki sellisele tasandile , et ta on ainult tehtud mingisuguse äpp inventory või mingi sihukese proto.io või mingi sihukese asjaga . seda saab pitch ida  noh , kui ideed , no disaini pool on tehtud , analüüsi pool on tehtud , no kood lihtsalt ei ole sellise tasemel , nad on kasutanud mingisugust sihukest lihtsamat varianti . nii et see on see koodita kategooria ja koodiga kategoorias on siis ikkagi vähemasti osa sellest prototüübist selle tiimi enda programmeeritud . Neid ei saa samasse kategooriasse panna , eks noh , need on natuke eri tüüpi asjad  jah , eks te siis mõelge ise selle peale ja vaadake , kui see kursus teil läbi on , et arvata on , et päris kõik õpilased võib-olla ei taha seda projekti teha . mõni ütleb , et ma teen juba , mul on uurimistöö teema juba olemas ja ma ei ole sellest projektist huvitatud . noh , me peame nüüd hakkama mõtlema , kuidas me neid motiveerime . see konkurss on üks idee , et kuidas , et kui on auhinnad ja sihuke võimalus särada , et siis äkki see motiveerib neil ikkagi see projekt ka läbi teha ja siis võib-olla natuke tõsisemalt panustada sinna . mul on siin mõned näited . et õpilaste tehtud projektidest . noh , jätame need kõrvale , põhimõtteliselt see stuudium , mis e-kooli konkurendina ilmus , see oli ka algselt õpilaste tehtud projekt Inglise kolledžis  aga 21. koolis , kui te olete käinud , siis seal on fuajees üks selline puututundlik telekas , natuke väiksem kui see , mis seal on .
aga põhimõtteliselt seal on õpilaste tehtud mingisugune app peal, mille abil on siis võimalik leida kas mingit õpetajat, mis klassist ta parajasti õpetab või mis kabinetis mingisugune klass parajasti asub. Täitsa töötab. Ja mingi oligi mingi 2-3 poisi lõputöö, kaitsesid uurimistööna selle ja eluprojektidest oli juba juttu. Nii et põhimõtteliselt ma soovitan elu veebist elu.elu.ee vaadata eelkõige neid õpimängude projekte, minu arust need on kõige lähedasemad siis sellele, mida me ette kujutame siin. See on tõsiselt lahedaid asju. Ja mina tegid eluprojekti raamuse õpimängu. Tegid, jah? Jah. Aga see oli elektrooniline või kaardiline? See oli elektrooniline, jah. Aha. Aga see oli eelmisel aastal. Aga kellega sa koos tegid seda? Mis... Mina olen digitaalse õppemängud, siis mina tegin koos täiskasvanute õppijate koos mingi... Andragoogidega, jah? Ja, aga keegi pidi veel olema? Kunstnikud? Ei, seal ei olnud, meil oligi, oli mina, oli kaks andragoogi. Kaks andragoogi, okei. Okay. Aga see mäng oli siis täiskasvanutele loodud? See oli täiskasvanutele, see oli pigem ajaplaneerimise kohta, et õpetada inimesele, kuidas aega paremini planeerida. Läheb natuke pikaks, et me osame aegu neerida. Aga jah. Okei. No jah. Mis projekti sa soovitasid seal elulehel? Seal on hästi palju projekte, aga enamik nendest on mingisugused küsitlused ja sellised paperil tehtud projektid, aga kui vaadata õpimänge sealt... Seal on ütleme, kui vaatada eelnevad projekti, siis peaks olema 2018 digital learning game, midagi õppimängudega. Et kui vaadata tehtud, tuleb otsida tehtud projekte. Hetkel on vist, mõtlen, hetkel on mingi stemmi, GTA-stemmi oma. Ei, lõppenud või kaitstud projektid või ma ei tea, mis seal on lõpetatud. Siuke sakk on seal üleval. Ja lõpetatud projektide alt siis... No sa võid neid lihtsalt ka niimoodi pealkirjade tasandil vaadata, aga ma soovitaks vaadata, need õpimängud omad on sellised, kus on väga selgelt kõik need see disaini komponent, programmeerimise komponent. No mitte kõigil, osad õpimängud on seal puhtalt kaardimängud või lauamängud. Ja. Ja siis ilma koodita on mul siin kaks linki, mis on siis Samsung Digipassi konkursi võitjad. 2017 võitis siis nutikad logistikud Valgast. Neil oli mingi lao halduse äppi prototüüp tehtud. Ilma progemata, sest need olid logistikud, nad ei osanud programmeerida. Aga nad olid väga nutikalt teinud, minu arust lõpuks see idee korjati üles neil mingisuguse idufirma poolt, kes tahtis selle rahaks teha. Ja tänavused võitjad olid... Luua metsanduskooli harvesteri juhid ja metsnikud, kes tegid siis oma tiimiga Flying Forest mingisuguse kontseptsiooni, et kuidas metsameeste tööd lihtsustada, nad panid lidari suure drooni külge ja siis saatsid seda metsa mõõtma, kvaliteeti hindama, ma ei tea, puidu mahtu hindama ja linnupesi lugema üle. Et täitsa sellukene lahe asi, et see palju meedia tähelepanu kandideerisid minu arust ka selle haridusteo auhinnale. Ma ei tea, millal seda, või see anti välja juba või? Millal see Eestimaa õpib ja tänab see üritus oli? 5. oktoobril või? Siis äkki nad saavad sealt auhinna nüüd. Aga kui te vaatate neid veebilehtivad, siis need on need, mida ma nagu eeldaks, et valmivad nüüd selle projekti lõpul ja mida kasutatakse seal pitchimisel eriti koodita kategoorias. Et seal hakkabki nii, et koodiga kategoorias võib isegi GitHubis piisata, et see kõik see asi on seal olemas, eks. Ja produkti kodulehe võib ka toote kodulehe ehitada sinna GitHubi. Aga kui sul on koodita, et siis sa pead sellele välisele küljele nagu rohkem rõhku panema ja kujundama omate kodulehe. Ja need, ma arvan, need sobivad päris hästi eeskujuks. Ja praegu nüüd on
huvitav seis tekkinud , et koolid siis need , kes kandideerisid siia või nõustusid piloteerima seda kuuendat kursust nii-öelda või seda digitaru projekti , küsivad , et kas see on ka kursus , nagu need eelmised olid . ehk siis programmeerimine ja kasutajakeskne disain ja nii edasi . nüüd ütleme , et see päris nii ei ole . jah , meil on mingid ülesanded ette valmistatud , mingi 4 või 5 ülesannet , aga need on hästi üldised . me oleme selle ülesande sõnastusel , me lihtsalt üritame nagu suunata neid tiime niimoodi , et nad iga kahe nädala jooksul plaaniksid mingeid tegevusi nii arendajale kui disainerile kui analüütikule . et igalühel oleks midagi ette näidata mingi versaposti saabudes . aga meie nagu ülikoolide poole pealt neid üle ei hinda . me esimeses etapis nüüd , kui nüüd koolid eelmisel nädalal registreerusid , esitasid need enda projekti ideed , et nad praegu andsid ainult pealkirja tasandil , nüüd nad saavad esimese ülesande , kus nad peavad seda projekti teed natuke põhjalikumalt kirjeldama oma sihtrühma ja nii edasi , vot siis me korraks tuleme appi ja anname neile tagasisidet , et kuidas seda ideed võiks rohkem teha , kas huvitavamaks või vajalikumaks või teostatavamaks , võib-olla on kitsendada vaja näiteks . ja ka siis edasi nad peaksid nagu ise hakkama toime tulema . jah , kui nad Samsung digipassis tulid toime , siis ma arvan , et siin nad võiksid ka ju tulla  aga vaatame , me oleme ilmselt targemad siis 5. detsembriks , siis kui need selle aasta pilootprojektid on läbitud . ja meeskonnad siis juba oli juttu , programmeerijad , disainer , analüütik , testija , aga et siis nüüd te peaksite siis nagu mõtlema , et kuidas te neid hakkate ühendama , sest no ütleme , tüüpiline tiim oleks 3 liiget . üks programmeerija , üks kasutajaliidese disainer ja siis näiteks analüütik on korraga ka testija või on üks , see programmeerija on ka ise testija ja projektijuht on analüütik näiteks . et need , selle koha peal ilmselt õpilased vajavad mingisugust nõu ja abi . ja et nüüd meie see Tartu tiim on ütleme niimoodi suhteliselt jäik selles osas ja ma olen nendega nõus , et kui programmeerija on selles tiimis ja nad teevad , osalevad selles koodiga kategoorias , et siis põhimõtteliselt peab olema läbitud sel programmeerijal või nendel programmeerijatel mõlemad kursused , programmeerimine ja tarkvaraarendus , sellepärast ainult programmeerimisest ei piisa . ja noh , eks elu paneb asjad paika , see võib pärast kuidagi teistmoodi välja kukkuda , aga praegu ütleme nende osas me oleme suht jah , oma soovitustes nagu jäigavõitu , teistega , nagu ma ütlesin , neid võib erinevalt kombineerida . ja sel aastal see piloteerimine käib sellise rütmiga , et me üritame , nagu ma ütlesin , 5. detsembriks jõuda täiesti lõpuni ehk siis ettekandmiseni . meil oli veebinar 11. septembril , 20-ndal andsime , 20-ndal pidid tiimid registreeruma , 4. oktoobril on siis tähtaeg analüüsi ja arendusnõuete tegemiseks , paberprototüübi valmiseks . ja seal on siis näha , et seal on igalühel mingisugune väike jupp juba teha , et noh , näiteks arendajad peavad olema GitHubi püsti pannud , disainerid teinud esialgse siukse paberprototüübi , analüütik teinud arendusnõuded , eks . nii , siis koolivaheajal pilootprojektis nüüd , me ei garanteeri , et see teiega hakkab ka samamoodi olema , teie õpilastega , aga praegu piloodis me toetame neid õpetajaid , kes on üldse esimesed , kes sihukest asja teevad . et me oleme otsinud nendele firmadest mentorid juurde . me tegime seda ka Samsung digipassis , et on keegi , kes igapäevaselt töötab tarkvaraarenduse ja disainiga , eks ole , tuleb ja vähemasti korra kohtub selle tiimiga või kutsub nad enda juurde oma firmasse ja näitab elusaid , lihast ja luust inimesi , näed , siin on meie arendajad , siin on meie testijad , siin on analüütikud ja tulge vaadake , mis nad teevad , eks ole . Igal juhul Samsung digipassis see toimis väga hästi , õpilased olid sillas sellest üldjuhul , kirjutasid pärast oma blogisse sellest , et mida nad nägid , mida nad õppisid sellest ja siis me nende mentoritega oleme ette näinud , et teinekord need mentorid puutuvad rühmaga kokku siis , kui nad annavad nõu rühmale pitching'u osas enne seda lõpuüritust .
nii , siis novembris on prototüübi avaldamine , disainisessioonid , testimine läheb käima , testimise tagasisidet antakse jooksvalt siis arendajatele , arendajad siluvad seda ja siis juba disainer hakkab ette valmistama pitch imist , eks ole . ja siis põhimõtteliselt 5. detsembriks on kõik valmis . Välja arvatud nüüd see uurimistöö osa , et see sõltub koolist , enamik koole laseb kaitsta neid uurimistöid endal ju kevadel , eks . et see tähendab , et tegelikult neil on võimalik veel peale seda pitch imist seda asja edasi arendada nüüd kooli nõuetest lähtuvalt . see ei tähenda , et teie peaksite seda samasuguse tempoga tegema . et ma ei tea , võib-olla peale pilooti me näeme , et see 3 kuud on liiga vähe ja järgmiseks aastaks ütleme , et see asi algab septembris ja lõpeb näiteks märtsis , ma ei tea . Igal juhul praegu selleks aastaks meil ei olnud võimalik , meil oli selg vastu seina edasi lükata . ja teeme nüüd nii-öelda kiirendatud tempos . ja eks me siis näeme , et kui me detsembris näeme , et see oli nagu mission impossible , siis me järgmiseks aastaks anname teisi sõnumeid . aga ma tahtsin lihtsalt näidata , et see on see , mis tegelikult nüüd läheb juba käima . nii et äkki see teid ka kuidagi inspireerib . Teie võite kohe kuulutada välja , et te teete aastase või ma ei tea , 7-kuulisena selle oma koolis . et see on teie otsustada . eluprojektidega minu arust on ka niimoodi , et tudengid siis , kui nad otsustavad oma eluprojekti osas , siis nad saavad seal elu veebis registreerida , kas selle 1-semestrilisena või 2-semestrilisena . jah , et kui nad tahavad nagu vähem pinget , siis nad teevad , hajutavad seal laiali 2 semestri peale , aga nad saavad ikkagi 6 punkti ainult sealt lõppkokkuvõttes . nii et sihuke asi . noh , me tänavustele pilootkoolidele andsime sellised ootused veel , mida te võite ka kasutada siis enda poolt koolijuhiga läbirääkimisel . see saab paras väljakutse olema , moosida ära need õpilased , kes siis seda projekti hakkavad tegema . piloodis oli meil niimoodi , et meil osales üle 1000 õpilase kevadel nende 5 valikkursuse piloteerimisel . ja praegu on registreerunud , kui palju meil sinna Digitaru projekti , 5 tiimi , igas ühes mingi 3-4 õpilast . 6 tiimi , aga kuskil kolm õpilast keskmiselt , 3-4 õpilast , nii et ütleme kuskil 25 000-st on nüüd seda projekti tegemas . sest me jätsime kevadel , meil oli alguses plaanis , et me teeme kevadel mingi müügikampaania , õpilastele suunatud siukse reklaamiaktsiooni , et noh , et mõelge kevadel oma , pange tiim kokku kevadel juba , mõelge idee välja kevadel . aga nüüd siis see kõik meil lükkus sügisesse ja osa õpilastest läksid kaduma , osa läksid sellepärast kaduma , et meil piloteerimisel osalesid reeglite vastaselt osades koolides 12. klassi õpilased , kes nüüdseks on lihtsalt lõpetanud kooli . aga kui teie hakkate tegema , siis te peate selle läbi mõtlema , jah ? jah , just . nagu sa mõtled töötasu ja töötunde ja sihukest värki või ? või juhendajate motiveerimist ? kuidas sa meeldid õpetaja , vahet ei ole , kas on rahad või mitte rahad , on ju . kuidas sa võtad sellele nüüd õpetajale külje alla kohe , et ütled , et see on ikka hea ? noh , minu loogika on selline , et kui ma ütlen õpetajale , et kas sa juhendad 4 erinevat uurimistööd , mis on kapitaalselt erineva teemaga ja on individuaalsed , või ühendad 4 õpilase ühte tarkvaraprojekti , mida nad ise nii naudivad , et teevad tead umbes ise suurema osa tööst ära ja kus sinul ei ole nagu põhivastutus , siis mina õpetajana ma valiks selle teise asja , aga muidugi kõik õpetajad ei ole sellised , jah . ma ütlen , et siin ei ole ühte lihtsat lahendust , aga kuidas oleks , kui ma ütlesin , et peab olema klient , eks . oletame , et õpetaja on klient ,
et te teete õpetajatele mingisuguse sihukese töötoa, kus õpetajad genereerivad ideid ja ütlevad, et mida teil on vaja. Et unistage nüüd metsikult ja oletame, et teile tuleb mingi tarkvara firma ja teeb, täidab teie unistuse. Ja siis ütled, ei nii ja nüüd siis, jah, jah. See rong on vist läinud või põhimõtteliselt me võtame hilinenud nõud taotlusi ka veel? Mina selles mõttes kui välja väheks, kui mitte. Jah, sest et tegelikult mida rohkem seda seltskonda on, seda just toredam on. Ja võib, nagu ma ütlesin, võib osaleda ka koodita kategoorias. Et aga siis tuleks võimalikult ruttu Kristiga ühendust võtta ja... Kui sa ootan praegu kõvaste plaani, ja nüüd juba käimeks juba kolmada teile sadara käib. Praegu ei ole muud tehtud kui ainult registreeritud. Ja, eelmise... Kui õpilastega käib tarkvara riigi arendus. Okei. Okay. Ja. Ja läheb, see grupp läheb edasi tarkvara arendusega. No võt, see on see rühm, mis on just moodustatud sellel nädalal ja ühe korra on Skype'i kaudu natuke aru pidanud, aga põhimõtteliselt ütleme niimoodi, et mingi sarnane loogika on hetkel paperil ühe võimaliku variandina. Põhikoolis on see teema, et see loovtöö peaaegu kõikides koolides tehakse 8. klassis. Kui me teeme sama loogika järgi, siis meil peaks olema 7. klassis mingisugused ettevalmistavad kursused. See on üks variant. Teine variant on see, et me teeme loovtööst endast just nagu mingisuguse kursuse, kus mille sisse on pandud nüüd see sama, kas nüüd see mingi asjade interneti arendus. Kuidas, et? Aga see aine maht on 35 tundi, eks? Üks tund nädalas. Enamik koole õpetab selles aines vormistamist. Ka muul, ma teen selle kahe tünniga ära, et kuulis vormistamist. Tore on. Minu kogemus näitab, et 60% keskelt läbi ajast kulub vormistamise õpetamise peale. Nii, okei. Okay. Igal juhul ütleme nii, et mis me Kristi oleme lubanud, et jõuluks on olemas põhikooli kontseptsioon. Me oleme, ma ütlen, see töörühm on esimese sellise tere, halloo kokkusaamise teinud ja seal osalesid ainult pooled vist või vähem veel sellel esmaspäeval, sellel nädalal. Nii, et, ja, aga sellest ja. Baasel olemas, et pigem on see, et see on nagu sõike vaja nagu ja. Mõelda võib-olla ümsar ja mõni. Just. Aga me oleme praegu selles faasis, et me nüüd arutame seda, et kuidas digipädevused ja informaatika 9. klassis peaksid suhestuma, et kus me jooned tõmbame seal basseinis. Ja. Aga praegu on see mõte on see, et me anname seal templateid ette nagu, aga ma ei tea, see on minu ettepanek, ma ei tea, kas sellega kaasa minnakse, aga see on üks ettepanek, mis on laua peal, kindlasti tuleb teisi ka veel, et ma mõtlesin, et annaks ette nagu kolm sellist template, üks on tehniline projekt, üks on väga loominguline nagu meedia projekt ja üks on siis sellist nagu äripoole kaldu projekt, mingi nagu firma poole sellise õpilasfirma või hackathoni või idufirma loogika peale üles ehitatud. Aga et annaks nagu mingisugused nagu sammud ette, mingid formaadid ja siis sealt tekib see struktuur tegevusele, aga ideega tulevad õpilased ikkagi ise sinna sisse. Et näiteks asjade interneti projekt on üldiselt ette antud, aga kas nad teevad seal vanaemale automatiseeritud kasvuhoonet või nad teevad seal... ma ei tea, turvasensorite lahendust või mingit uuringuprojekti, mis on asjade interneti sensori peale tehtud, et see on nende enda asi. Aga me anname nii nagu selles digitaru projektis, me anname mingisugused tapid ette ja mingisugused vormid raporteerimiseks, et võibolla sellest on abi. Aga sellest õppimist nagu loenguid ja värke, et äkki ei teeks seal 8. klassis, ma ei tea. Või siis teeme ka niimoodi, et on mingid sellised lugemismaterjalid, mis räägivad mingitest teemadest ja siis kui nad tahavad, siis nad loevad.
aga no ühesõnaga, see on see, mis tuleb edasi. See selle teemaga nüüd ma olen põhimõtteliselt lõpetanud. Et siin olid selle aastased siis piloot, juhendajad ja mentorid, nende ootused, koolipoolne juhendaja võiks kohtuda igal nädalal, aga ei pea füüsiliselt kohtuma. See võib olla ka Skype'i koosolek. Ei pea õpetama tundi, aga annab tagasi sidet. Juhendab meeskondi eelkõige siis uurimistööks ettevalmistamisel koolinõuetest lähtuvalt. Ja siis ettevõttepoolne mentor kohtub kaks korda, et on see firma külastus ja lõpus nõustab seal kaala jaoks. Ja ülikoolid tänavu aasta teevad seda, aga järgmisel aastal ei ole garanteeritud, et need kokkulepped ei ole praegu. Aga me tahame kindlasti seda asja uurida. Meil on nüüd aeg vist otsas, aga põhimõtteliselt mul oli siukene praktiline ülesanne, aga kui te prooviksite nüüd naabriga mõelda, et pange ennast selle õpilase kingadesse ja mõelge, et kui te olete nüüd 11. Klassi õpilane, eelmisel õppeaastal te läbisite ühe nendest kursustest ja nüüd teie naaber läbis mingi teise kursuse. Et kui teie läbisite programmeerimise, naaber tegi disaini näiteks, siis pange pead kokku ja kas te suudate 5 minutiga lagedale tulla mingisuguse projekti ideega, kui te ennast panete õpilase rolli. Et mis võiks see app või see veebirakendus või riistvararakendus või mis asi olla, et mille võiks sinna nagu registreerimisvormile kirja panna ühe lausega? No, sihtrühmast võiks ka rääkida, et kellele ja mida see asi teeb, mida te hakkate arendama. Lihtsalt siuke väike mõtteharjutus. Leppige naabriga kokku, et kes mängib mis rolli, et kes on programmeerija, kes on disainer ja kui te olete kolmekesi, siis kolmas on analüütik või testija, eks ole. Ja siis proovige mõelda siukene projekt, millel on väga selge sihtrühm ja on võimalik valmis teha siis mingi 4 kuuga mingi prototüüp, mille saab esitada praktilise tööna. Kas on teil tekkinud mingi idee juba? Jah? Mis idee on? See on täiesti eluskvajalik asi. Nii. Sest minu keegi õpetame koolis vajaks sellist asja tegelikult täiesti. Et on mingiline lahendid on tegelikult ingliskeelsed. Lähemselt tapsed saab seda kodus teha see asju. Tõpida neid igasuguseid keemi valemeid seal kodus tegema. Mis siis nagu tuleb see just tulemine. Et on väga aksilist asja. Täiesti olemas. Täiesti reaalne asi ja me oleme sellega ise kokku puutunud digiõppevaramu projekti kontekstis, kus me valisime ka H5P enda põhiplatvormiks, aga H5P-l pole ühtiga aine alast seda templeiti. Ja meil oli kohe matemaatikutega probleem, sest need tahtsid oma valemeid ja sümboleid ja võrrandeid ja keemikud tahtsid ka need orgaanilise keemia struktuur valemeid, need heksdiagramme. Ja siis me lihtsalt googeldasime ja leidsime ühe mingisuguse raamistiku, mille on mingi Ameerika ülikooli keemia doktorant teinud. Open source, palun võta kasuta mingi kekule.jts ja selle peale saab teha täiesti sellised interaktiivseid lahendusi. Aga seal tekis meil see probleem, et see orgaanilises keemias saab seda struktuurvalemit ehitada üles mingil 10 erineval moel ja kõik need 10 on õiged. Nad visuaalselt näevad täiesti erinevad välja, aga ütleme, et seal seda matemaatilist poolt sinna taha ehitada, et mis samastaks need 10 ja ütleks, et need kõik on õiged või siis need, et selles on see viga, et seda me ei suutnud ära teha. Aga võibolla sinu õpilased suudavad, ei tea. Igal juhul, see on üks niisugune näide, et kus tuleb mõelda, et tihti lugu ei ole mõistlik alustada nullist Pythonis asja programmeerimist, vaid leida mingisugune olemasolev library ja võibolla siis hakata selle alla ehitama mingit muud asja, ütleme seda serveri poolset skripti. Okei, väga hea näide. Tuli teil veel mingid erinevaid ideid? Meil on idee, mis restorani peakokad vajavad värsket mahedat toorainet ja mahedat toorainet tootjad tahavad
turustada , viia need omavahel kokku . et tooraine tootjad teaksid , millal ja kui palju siis mida kasvatada , millal see peaks valmis saama ja . Poola maasikate probleem sisuliselt natuke teises kontekstis , eks ole , küsimus on nagu usalduses , et ja et usalduse peale täpselt on üles ehitatud ju need kõige suuremad äpifirmad praegu , eks ole , Uber ja Bolt ja Airbnb , sest nad müüvad usaldust , aga neil ei ole ju maju , eks . aga ainuke asi , mis seal müügiks läheb , mille eest ma maksan Airbnb-le , on see , et ma suhteliselt suure tõenäosusega võin öelda , et see inimene , kelle toa ma nüüd rentisin Atlantas endale 2. detsembriks , et ma jään sellega ilmselt rahule ja ta ei lüpsa mind , seepärast et ma nägin , et siin on kirjutatud , see on super host , ma lugesin viimased 20 postitust seal läbi , kõik kiidavad hullult teda , eks . Üks ütles ka , et tuba ei olnud kõige puhtam , siis ma näen , et seal on ka kriitiline pool , eks . aga kui me suudaks midagi sarnast tekitada , siis orgaanilise või sihukeste ökoasjade müüjate vahel , keda on usaldatud paljude klientide poolt ja siis ostjate vahel , eks  see on täitsa niisugune , kõlab nagu järgmine suur äpp , jah . aga see on natuke sarnane ka siis ühele Samsung digipassi tööle , et nad läksid sealt natuke edasi , et nad lõid selle kuidagi retseptide peale ka laiali . ja nendel oli muidugi , ta läks ulmesse , sest need ei olnud ju , need olidki kokapoisid kuskilt Ida-Virumaa kutsehariduskeskusest minu arust . ja siis nemad mõtlesid sinna ka sellise asja juurde , et sa näitad oma mobiilile seda puuvilja või köögivilja seal ja siis sinu mobiil ütleb midagi selle kohta , et see on sellise kvaliteediga ja tuleb sealt kohast ja noh , see on võimatu , eks ole , aga noh , las nad fantaseerivad . esimene pool sellest äpist oli täitsa tehtav . okei okay. , ma arvan , sellisega võiks täitsa minna kaubaks , on konkreetne klient olemas , eks sul on ka , eks ole , on väga hea oma koolist kohe võtta see keemiaõpetaja , kes on ise asjast huvitatud ja kes võib-olla hakkab isegi poistel pinda käima ja on niisugune kaasjuhendaja . Teil tekkis ka ideid ? Neil on niisugune lihtsam , et lasteaiaõpetajale niisugune äpp , kus siis saab loomahääli õpetada lastele . mis siis on näiteks , ma ei tea , kas siis kaitset õpetajale või siis juba lapsele , kes saab ise seal toimetada . Täiesti tehtav ja . jällegi jah , täiesti tehtav . võib-olla seda on olemas , aga võib-olla , et kuidagi kopeerida seal need või . vot siis ongi , siis saabki esimesest lapist teha konkurentsianalüüsi , vaadata , mis on olemas ja kuidas saaks nendest nagu edasi minna , jah . nüüd te arutasite koos seda , jah . kellel veel tuli ideid ? Kristjanil tuli . ei , me unistame siit , et võiks oma IT-asjad süsteemi peaks vajaduse ikka panna , et mis meil on igati lobad ja on õpilaste uurimustööde hoiustamine ja et õpetajad saaksid teemasid pakkuda , et oleks mingi lahendus selleks , mis õpilased , õpetajad mõlemad seda tahavad . ja . et kus . ei ole nii , kas jah , vaid on lihtsalt SharePointi sait . kuna koolil on need tegelikult need teenused olemas , siis tõesti toimib ka mõnes . SharePointi saitel on tegelikult sellise ütleme , et kes on juba saanud tarkvaraarendust ja ja progemist , siis nendega on tegelikult SharePointi sait on üsna niisugune progetav ja tehtav , ma arvan . väga lahe , jah , jälle kõlab tehtavalt , jällegi on kliendid on kohe sealsamas koha peal olemas , eks , ja ilmselt on tehtav jah , 3 kuuga . jah , just . just , täpselt , jah , saab tootestada . ei , aga raamatuprogrammis saab kõik otsida . saab palju kõik vaadata , saab üles panna . on sama kooli oma ? ei , teised ka . aga sa saad seda ära viia  meil on raamatukogusüsteem ka uus asi , esimesed aastad on veel põlvkonnas e-raamatukogu , jõudsime ka sinna . oota , aga te saite eelmine aasta kuulsaks sellega , et te üldse sulgesite raamatukogu . see oli see fake news jälle . Fake news , okei . kõik läksid õnge . meil on raamatukogu laiem kui varem . okei . lihtsalt raamatukogu töötaja lastud lahti selle . tema agiteeris selle uuringu tegemist . okei . ja. No te olete jah varemgi seda mudelit kasutanud , ma mäletan , kui te õppealaja juhatajad lahti just koondasite ära sellised ametikohad üldse , et pole meil vaja õppealaja juhatajaid . jah . okei , kas
teil mis idee tekkis? Mis tuleks nüüd HTML 5 peale ümber teha, eks? Sest no. No ja, aga no flashis tehtud asju me saame selle aasta detsembris. Täpselt. Ja hästi ruttu ekraani video. Ja. Mul täna. Ja, aga no ütleme, et see, kui sul on flashis tehtud asi, siis selle ümber tegemine HTML 5 peale oleks ükkene väga hea. Ja, aga ära flash ütle. Flash on see, mis tekitab allergiat. Ja. Just, ei, no see on inspiratsioon, ütle niimoodi. Ja, just. Ja. Nii, ja Janel ka mõtles midagi välja või? Mul on koolis täpselt sama asja, ma ei jõua õpetada ära ära, kui on koolis ära ära või hea, kas nii või tindu selli, ma iga aasta. Mire ei olnud pisa? Ma üht maatsin meil jälle, et äkki kõlagi, ma ei tea, ma ei küsin. Ei, te olid pisa, ma peaks korra. Teena, kuule, tõu, ma nii kinni. Ei, mul on küsimus, et see, kui Kristel selle arvutika sinna ära, küsiliselt ära. Või mingisuguse anduriga kõdagi ära vaadatud õpetaja ruumist ära läheb, siis Kõige parem lahendus selle asja vastu. Interi ja graafik vaatud arvutada saab keerata pildi tagurpidi. Ja vaid kontroli ja nool teist pidi, siis see pilt on tagurpidi. Ja sa aitab väga hästi. Siis sa oled tuima näha lihtsalt minema. Ja siis on järgmine ette see, et kõne. Paaniline telefoni kõne. Palun tee midagi. Või siis sa näed õpetajad, et kasutavad niimoodi. Ei, mulle küsida. Kõik on nähtud, kõik on katsetud. Ei suuda nagu selgeks tähti kaastavast, mis on mõeldud, et panna lukus. Mingi füüsiline lahendus tuleb siin õpetajad oli kohal. Ma sõtan, et mitte siis kohtama peegisse. Mulle väga meeldivad need ideed, kus klient on kool, see on, kus need õpilased teevad midagi uut ja lahedat, aga teevad oma kooli jaoks, siis on neile kontekst tuttavam, eks ole? Ja, ma olen koolis kuskil aatriumis, koolikellis kuvab selle tunde kooli aasta lõpuni, tunde kooli nädala lõpuni, tunde kooli nädala lõpuni, aga me ei seda kella vaivad kogu aeg, et me võime sõbeda. Just. See on esialgu ja kohal, see on tore, aga sõgi see kõik väljus pole. Kõdagi moodi integreerid igasse klassi, mis üle koolilise süsteemi. Aga praegu on Hitsal minu arust deal tekkimas Google'iga Chromebookide Eestisse maale toomise osas. Ja kui nüüd hakkab selleks ka mingit rahalist ressurssi tulema, siis tekivad väga huvitavad sellised digipöörde skeemid, et üks ühel arvuti kasutus terve kool kaetud Chromebookidega ja algus tundub, et väga tore, et ongi nagu tehtud, eks ole, ja tegelikult siis alles kõik asi hakkab, siis tekib terve hulk vajadusi koolil mingisuguste asjade haldamise peale selles uues muutunud olukorras, kus mul Windowsid nagu ei ole enam eriti majas ja on ainult Chrome OS, eks ole, ja kõik asjad on pilves ja need koolid, kes on siin esimesena nagu 100%-sed pilve kolind, et need võivad teile ime lugusid rääkida, sest no minge vaadake nüüd Miller Rossestvenska juures, et Tallinna Kesklinna Vene Gümnaasiumis. Nad on 5 aastat ainult Google'i pilves elanud. Kõik seal. Kõik õppematerjalid, kõik kalendrid ja kõik on juba rutiinina sisse arjunud, aga kui sa küsid nendelt, et näita mulle mingit asja, mis toimus ülemeeldud aastal, siis nad jäävad jänni. Ja sõnaga kogu see arhiveerimise ja ütleme mingisuguste tagant järgi vanade õiguste kuidagi klaarimine, et siis selle koha peal on neil terve hulk lahendusi puudu, et asi on kuidagi mingites kohtades hästi kaootiliseks läinud, et saab
sealt tekib terve hulk siukesi mingid halduslahenduste vajadusi või tulevad mingid uued riistvaralahendused koolidesse, näiteks need samad telekad, eks ole, millel on vaja tagada, et saab igalt nuti seadmed ükstapuha, mis platvormil see on, eks ole, pilti sheerida sinna peale ilma kaablita. Jällegi, laske õpilastel teha, see on digilahenduse projekt. No ja, ühesõnaga Trellot ma ei hakka teile näitama, et kes teist on Trellot kasutanud? Asanat? Ja, Asanat ei ole. No ühesõnaga neid keskkondi on veel, kus saab nagu grupi moodustada ja siis hakata mingid tuduusid andma ja kalendrisse panna mingisugune milestoneid ja siis mingid dokumentid kokku koguda. Et noh, see on üks asi, mida me neile võiks õpetada selle asja juures, selle projekti käigus. Digiteenustes on sees, et see ole see Trello asi. Jah, see on 21 erinevad valik. Alternatiivid, okei, okay, väga hea. No igal juhul seda me ei hakka siin praegu praktikas läbi tegema, et põhimõtteliselt minu poolt on nüüd kõik, et meil siin lõpus oli jäetud aega ja varu nüüd aruteluks, et kuidas teil jaksu ja ideid nüüd veel on, et kogu vaadates tagasi nüüd nendele kahele päevale, et kuivõrd entusiastlik te nüüd olete ja kuivõrd te arvate, et teil õnnestub nüüd oma õpilasi sellesse afääri siin nüüd tõmmata katsejänestena, kõigepealt sinna viide valikkuursusesse ja siis edaspidi ka sinna digitaru projekti. Et kas te tulite igaks juhuks siia koolitusele või on teil tõsised plaanid? Et... Sina juba õpetad. Sina juba õpetad ja me tahtsime reaalselt rohkem kuulda, et mis värk on ja tegelikult on siin näha neid teisi gümnaasiumi õpetajaid, keda õpetab hästi vähe. Ja ma õpetan ja me tahtsime saada ideid juurde ja natuke seda, et kuidas. Ja see on tegelikult väga suur meid õpetaja allantagi. Selle koha pealt küll, et jes, ma ei ole üksik peal, mis seda programmeerimis, gümnaasiumis õpetab, et ma kohete küll, mida ma nüüd teen. Ja. Et ei, aga ei lähe peal, läheb aina paremaks. Täpselt teist asja kogumaks. Jah, et nüüd ongi, et see programmeerimist on enne ka tehtud, et Tartu Ülikool on siin väga tänuväärse töö ette teinud oma selle programmeerimisest maalähedase kursusega, kus vist ongi, kui suur osa teil seal on, Tauno, õpilasi, gümnaasiumi õpilasi? Pooled või? Tõsi välja vist jälle. Jah, aga no ikkagi see on üks võimalus olnud. Ja ma tean, et päris paljud koolid teevad niimoodi, et nad mitte ei pane oma õpilasi, ei soovita neile osaleda selle kursuse, vaid õpetajad kasutavad teie kursuse materjale ja viivad nagu õpiku põhjal läbi ise oma klassis tavalist õppetööd. Mul on mõned õpilased, kes on selle läbinud mitme tasemid. Ja. No see on nüüd see programmeerimise pool, lihtsalt see uuendus, mis me nüüd selle digitaruga tahame sisse tuua, on see, et me ütleme, programmeerimisest üksi ei piisa, vaid programmeerijaid tuleb õpetada kohe algusest peale ka siis tegema koostööd disaineri, analüütiku ja kliendiga ja teha rühmatöös midagi ja siis on efekt veel lahedam mu meelest. No, me ei tee kutseõpet, me ei tee eelkutseõpet, nagu Põltsamaal on eelkutseõpe, see on väga rangelt reglementeeritud asi tegelikult ja et seda saab teha ainult koos kutsehariduskeskusega, kus tulevad siis mingid õpetajad mingid aineid õpetama ja nad ikkagi ei saa kutse tunnistus seal lõpus, et nad saavad ainult nagu mingi ja mingisuguse eelstardi, ütleme juhul, kui nad läheksid edasi sinna. Mängi eelistada kutsekooli astuda. Just. Aga see on hoopis teine paradigma siin digitarus, et see on pigem üldharidus, koostöös millegi laheda ära tegemine. No, mina tulin vaatama sellepärast, et just, et kuna ma olen erial nüüd informaatika õpetaja, aga praegu ei tööta informaatika õpetajana, et vaatata, mis võiku välja vaatama, et edasi paremine. Aga kes reaalselt hakkaks sel õppeaastal katsetama õpilastega neid kursuseid? Meil on nüüd see probleem, et me
sellest aastast just nädalaga tagasi alustasin mulle kümnesikega. Põhimõtteliselt sarnast asja. Ainult, et meie lõpptooteks ei ole see, et nad teevad nagu tingimata digilahendus, nad teevad siis mingi toote. Et no, meil on praegu planeeritud sinna 8 kursust, millest üks on nii-öelda kokku pandud. Osa on siis nii ja naa programmeerimist, mis on üpris vähes ja siis suur osa on just selle disaini poole pealt. Nagu siin ta oli, et nad mõtlevad läbi, kuidas nad uurivad seda tausta nii-öelda, et kellele teha ja nii edasi. Siis üks ports on see 3D modelleerimine ja sinna juurde ka kohe siis see nii-öelda see graafiline pool. Seal on kokku pandud meil ja siis on sealt edasi läheb nagu analüüsi pool, et kus nad õppivad neid küsimustikadega. Et kui nad tahavad midagi uurida, et kuidas vormistada küsimusi ja nii edasi. Ja see küllab nagu arvuti kasutamine uurimistöös. Ja see on nagu see osa. Ja siis sealt edasi läheb nagu rahanduse osa, et kuidas nagu investeerida kuidagi tootesse ja kui nad ise peaks mingi toote välja tulema mingi tootega. See on üldhariduskool või? Gümnaasium. Okay. Ja lõpeb siis neil see 12. klassis sellega, et teevad sellise nagu nagu tarkvaral on see spetsifikatsioon, eks ja et nemad teevad selle nagu toote kohta siis on siuke plaan asi, aga see on teie enda välja mõeldud? See on meie enda välja mõeldud. Aga mis kool see on? Arte Gümnaasium. Kadrioru Saksa Gümnaasiumis on mingi alternatiivne asi käimas, kes sellest teab midagi? Ja täpselt. Digitootmise õppesund. Et seal on kolm kooli, mis siin praegu. Ah, kolm said lõpuks? Jah, neil on kolm kooli, üks oli vist ka ühiskümnaasium. Siis oli siin Saksakümnaad, mis siis oli kõige kolmas, üks oli veel igal juhul. Aga nendel on vist selline ingliskeelne asi, mis on nagu väga selline süvendatud õppe. Ja kus nagu ka, nagu olen, teil oli vist need kursused 14 kõrgu planeeritud. Alguses rääksid 20. 5 ja 4 oli. Okei. Okay. Ja seal mingid asjad nagu natuke kattuvad meiega ka. Aga seal on jah, põhimõtteliselt nagu ütleme, et kui meie oma on nagu selline, et kõik saavad nagu tunde kätte või mis see on, siis endal on see nagu süvitsiminek, et nagu väga põhjalikult võetakse nagu need erinevad. Ma ütlen, ta näeb välja nagu kutseõpe seal nendel. Natuke näeb, jah. Ma ka nüüd esmapilma vaatsin. Ja seal taga on üks mingi Saksa miljardär, kes tegi mingi hästi eduka idufirma ja müüs selle maha, sai sellest, mina ei tea, mingi 700 miljonit. Ja siis nüüd tahab maailma haridusele midagi anda. Ja siis mõtles, et kaval on siin Eestis seda piloteerida ja siis selle pealt siis minna maailma. Ta on juba Bulgaariad ja kes ta seal veel on kompast. Ta on Läti ja Leetu ja igal pool on meil. Tal on ise välja mõelnud seal, aga see on selline hästi äri või selline mekiga, et nad ei tunne, et ta väga hästi hariduse konteksti. Nad ikkagi reaalsed asjad on rahastust ja tube. See, kui meie rääkis, see oli ka nagu pigem see, et give money. Aga see on jah, see Kludester või Kludester Lab. Kui keegi tahab vaadata. Et neid asju on jah, tundub, et me oleme õiges suunas liikumas, sest päris paljud tunduvad samas suunas liikuma, aga meie sellel platformil on nüüd see eelis, et ta on ikkagi riikliku õppekavaga seotud ja ta võib saavutada järgmise õppekava ilmudes mingi legitiimsuse. Ja ikkagi on olemas eestikeelsed algupärased õpikud, nii head või halvad kui nad on, aga nendega saaks igal juhul nüüd alustada juba. Aga kes plaanib alustada sel aastal valikkursustega? Ja. No, meil on mingi et siin august lõpus, kui ma olen tegelikult, ma olen gümnaasiumi füüsikõpetaja. Siis mulle see füüsikõpetaja, teadusõnar meil ühkile gümnaasiumis, oli selline, teadusõnar oli eraldi, ma valitan, just teel mõelnud, oli füüsikõtehnika. Mulle see meeldi, ma võtsin vatnema. Kui ma õpin nüüd digitaalse õppimänge, siis ma mõtlesin, et peab kõiks olla midagi, et ma õpetin neile siin mängu tegemist otsusel. Ja siis ma vaatasin, et see sama programmeerimine, et on põhjus täpselt samad asjad, mida ma õpetaksin ka siis ju arvut mängude tegemise põhimõtteliselt. Ja siis ma panin selgida ka see 12. klassi lõpus alles. Vähemalt hetkel
jääb , aga nüüd ma tahan teada , et või mis hakkab juba , mul on juba kümne klassi õpilase küsimus , et kas sa saad kaasa ära võtta või mida iganes ja see tuleb , aga järgmine võimalus on muuta või mitte järgmine suvi juba . see on see pärast , et ma ütleme , mina olen mõelnud , et see programmeerimise kursus on põhimõtteliselt , ma mõtlen ikka , et küsite natuke teise keelega kui mitte püütmega , vaid mul on omad asjad ja mängu muuakene ka . oota , mis siis Unity's või ? Ei ole Unity , mul on Cocodo ja GD Script , mis on väga Pythoni lähedane keel . aga see on mul vaba vara MIT litsentsi asjadega . okei . mis ma siin olen . nojah , siis tundub , et enamusele teist oli niisugune rohkem niisugune üldhariv kursus . et ei lähe see kohe kasutusse . aga võib-olla pani mõtte liikuma ja võib-olla järgmisel aastal õnnestub see siis või kevadeks õnnestub see direktorile , õppejuhatajale maha müüa , et võiks võtta . tegelikult , kui sa oleks natuke varem tulnud , siis see päästaks mind , et ma ei oleks konspekti kirjutanud siin suve jooksul . ja. Et meil on samamoodi , et õpilased on oma valikaine ära teinud  nüüd enam valida enam ei saa . just. nüüd on see loom juba nende jaoks läinud , tähendab kui minu jaoks on läinud . kui ma midagi tahaks õpetada , siis ma saan alles järgmisel õppeaastal teha . jah , ja. Aga no nüüd saate edasi jätkata ja . me tegelikult üritasime trummi lüüa ka kevadel , aga ilmselt see mattus igasuguste muude uudiste alla . kevadel tegelikult isegi mulle kohe reageeris mingisugune ikkagi üle 10 kooli , kes kohe nagu ei imestanud , sest see tegelikult see info tuli nagu nii hilja . aga reageerisid ja osad tegelikult , mida siin ei ole , on juba minu käest ka küsinud kursustele juurdepääse ja tegelikult nagu tahtmist ei taotleta , et nad tegelikult seda rahast natuke rohkem . osad ikkagi alustavad , programmeerimine ja tarkvaraarendus läheb nagu päris mitmes koolis , aga juba digiteenused ja siis ka disaini küsimused . aga põhimõtteliselt , kui meil nüüd detsembris saab see Digitaru projekti piloot ka läbi , et siis peale seda me teeme nagu suurema meediakampaania ja siis on nagu põhimõtteliselt kõik üle antud ja aktsepteeritud ja nii edasi , et siis läheb juba asi ametlikumaks . nii et siis ilmselt saab see huviliste koolide ring hakkab kasvama loodetavasti . jõuame nagu ka selle nii-öelda siis selle õppeaasta järgmisel poolaastal jõuame rohkem seda infot ka levitada ja inimesed saavad rohkem mõelda , sest noh , tegelikult ka , et kui sa lähed ikkagi valikursse pakkuda , siis see peab olema natukene nagu varem teadmus , siis jõuavadki õpetajate koolide saalis  ei julgenud ju liiga palju trummi taguda enne kui asjad valmis hakkavad . muidu siin vastasel juhul , no see ikkagi nagu osad põrsa kandis on ja pärast praegu . meil kõigi nende õpikute retsenseerimine näiteks toimus nüüd ju suvel alles augustis saime kätte ja siis parandasime neid , et noh , et see ongi kuidagi venima jäänud , see algus oli plaanid palju varasemad , aga siis meil tekkis ainekavaga probleeme , et see kuidagi ministeeriumisse seisma ja sisu osas on tegelikult suhteliselt kiirelt liigutatud , pigem oligi see eelnev protsess nagu jäi kuidagi käinud . sisu osas on päris kiirelt olnud , aga lihtsalt tänu sellele on jäänud , et võib-olla see sisu valmimine on jäänud nagu natuke valesse aega . oleks ta näiteks juba siia-sinna poole , oleks juba olnud . esialgne plaan oli nii , et see piloteerimine oleks pidanud toimuma eelmise aasta sügisel ja siis kevadel oleks saanud kohe sinna otsa toimuma see Digitaru projekt ja siis oleks saanud kevadel juba reklaami teha ja oleks meil praegu hulga rohkem neid katsetajaid . aga kuna ministeerium jah , lihtsalt pani seisma selle ainekava asja seal märtsist sisuliselt juunini , lihtsalt seisis laua peal ju asi , eks . aga no nüüd vähemasti on edasi liikunud ja loodame , et see läheb siis niimoodi , muutub ametlikuks mingil hetkel . aga et kui nüüd mõelda selle kogu selle konstruktsiooni peale , et noh , et jõuda sinna selle projektini , et nagu reaalselt tehagi midagi . et mis te arvate , et kui nagu reaalne , kui palju neid koole on , kes on valmis selle kogu plaaniga nagu minema teele ? tõepoolest pakutaksegi erinevaid valikursusi ja jõudmise lõpuks selle projektini . mis teil selle kohta tunnetus on ?
õppeaine ja teebki selle õppeaine järgi, see ongi see Winbase. Meil on niimoodi, et meil on sisse kirjutatud see õppeaine ja see õppeaine. Aga kuna ma tean, et mul on praegusel hetkel kolm korda kaks, kolm perioodi, siis ma jõuan ära teha nii tarkvaraarenduse kui programmeerimise. Lihtsalt ühele ma pean panema rohkem tarkvara peale, teisele mitte. Teisele ma saan nagu venitada. Ehk et ongi tekinud on selline olukord, kus nagu on valik, aga see valik tehakse kuidagi nagu ees ära. Ja see on õpilas valik. Ja siis me vaadame seda, kui siis õpilane ei oska. Või kas peab hakkama mingid insentiveid tekitama, et nagu selle digipeeglegi oli, kus me saavutasime ikkagi praktiselt ühe aastaga peaaegu 90% koolidest täitis ära, sellepärast, et no, muidu ei saanud vald arvutit ostmiseks raha, eks? Et siin võiks ka ju kujutada ette mingit sellise skeeme, et need koolid, kes rakendavad selle skeemi nagu täies ulatuses kuni selle digitaru projektini välja, et vähemasti annavad oma õpilastel kõigile võimalust ja panevad selle tunni plaani ja nii edasi, mis iganes maal neile sobib, et siis need koolid saavad mingit lisa boonust. Äkki oleks sellega võimalik asi käima lükata? Valiku juures on ka see probleem, eks ole, et kui me oleme õpilastele valida, isegi kui kool on valmis andma õpilastele valida, siis kui koolipäeva tuleb, eks ole, kokku kolm õpilast, siis et tegelikult ei ole võimalik, reaalselt ei ole tegelikult seda võimalik avada ja hakata tegema, et ükski kool ei ütle, et oo, et nii tore, et seda kursust tahab õppida üks õpilane, seda kursust tahab õppida ka üks õpilane, seda tahab kaks õpilast õppida. Tore, et vaata, palun, siin on neli kursust, alusta. Tavaliselt pannakse sinna tukki juurde, et see kaus, et miinimum tukki vaad, mida tähin. 12-15. Täpselt. Ja kui me ütleme, miinimum on 15, eks ole, me räägime neljast erinevast kursusest, siis see tähendab 60 õpilast. No, need teil on kulve. Need ei saa üldjuhul samal ajal toimuda, ma arvan. Et see mõte on ikka nii, et... Ei vaga, aga sa ise ütled, et nad ühed võtavad programmeerimise suuna, teised võtavad disaini suuna, kolmandad võtavad kolmanda suuna. Et sellised, kui me räägime erinevatest õpilastest. Ja tehniliselt on hästi keerukas, sest et kui me võtame, et ütleme, see 12 grupp, no mis on sama 15, meil kuskil täna ongi 10 klassi peale, lennus ongi, mis 60 õpilast. Täpselt kõik valivad, on ju. Ja kõik muud ei valigi. Tegi tükki saabki valida ja siis nad valivad, 15 oli ühe, 15 oli teise, 15 oli kolm. Ja nüüd on see, et mis moodi siis grupid nagu liikuma hakkavad, mis tunnid nagu minu tunniga paralleelselt olema hakkavad, et meil jääb see õpetaja ressursid oma natukene pidama. Et mul ei ole teist õpetaja, see nagu kõrvale panna, või Mirelle teeks startup. Ja meil on neli õpetaja, kes õpetavad arvuti koolist, meil on juba ressursid muudus. Täiesti väike. Ja nagu mis siis teeb üks väike kool, see on üks õpetaja. No see oli üks põhjuseid, miks me selle ümberpööratud klassiruumi välja pakkusime, sest see vähendab radikaalselt seda õpetajat nii-öelda tunni ressurssi. Et ta ei ole 35 tundi klassi ees, vaid on, ma ei tea, 8 või 16 maksimaalselt.
täitsa nõus jah , aga no ma arvan , et see selle MOOC-i mõttekallal me ka arutaks veel , et see on algusest peale meil laua peal olnud ja see tekitaks lahenduse selliste kursuste kohal , kus on tõepoolest igast koolist liiga vähe õpilasi , et saaks koolis kohapeal seda õpetamist korraldada , et ongi , kui ühest koolist on 3 õpilast , teisest koolist 4 , aga kamba peale kokku saab 100 või 200 neid , eks ole , siis võib selle MOOC-ina korraldada ja siis võib ülikool vastutuse enda peale võtta , aga siis tuleb rahaliselt kuidagi ära klaarida see . õpilaste puhul on ikkagi see , et neil on vaja seda kuidagi seda noh , nagu kora , et sa nagu kohalikult ka nüüd , et see MOOC on kergele poolele jäänud . jah . jah , see on jah üks asi , millest ma olen ka tegelikult rääkinud . aga noh , fakt on see , et seda inimressurssi koha peal on ka igal juhul vaja . absoluutselt . Kui koolidele ikkagi hakata rohkem rääkima seda , et aktsepteeri neid väliskursusi , kus see laps mõelda saab . meie kool aktsepteerib kõiki neid ülikoolide kursuseid , muusikakooli asju . ja me paneme nad endale lõpu sinna tunnistusele välja , mis nad on teinud . et nad peavad vähem koolis võtma neid valikaid . see on ka , et näed , et täna ei ole koolid kõik avatud sellele , et see direktor oli natuke valinud selle koha pealt , et kui sa lased ta siis muus osades , siis saabki hinde kätte  aga no mure on see , et kui laps võtab ja ta pooleli , siis seda on nii keeruline koolil õppida , miks kool ei ole nagu tagantjärgi on , laps ütleb tõendi , ütleb , et ma järgmisel aastal võtan vähem . see , kasvõi seda siis kool on keeruline . kohad koolid siin Tallinnas teevad juba seda , et nad pakuvad ka valikkursuse mitte kooli peale . et noh , et see nõuab jällegi nagu aegade klapitamist , eks ju , aga samas see tähendab seda , et ikkagi ühest koolist on teatud õpetajad , nii-öelda teevad need valikkursuse ja õpilased on samamoodi mitme kooliga , et ja kui niimoodi saab koostööd teha , et see ole nii , võiks üks lahendus olla jah , et kes... . see võiks olla ka täitsa mingi piirkonna koolide peale kuidagi noh , ütleme , mis ainult siin Tallinnas on lihtsam , sest et on lähestikku rohkem , aga võib ju mõelda täpselt samamoodi ka mujal Eesti piirkonnas . koole vast ei ole enam . no gümnaasiumi tuleb . No, on suur 200 inimest . no ega siis ometi ei noored ei lähe jumala . ei , noored pigem , noh , nad on ära vaja seletada , nad ikka tahavad , et kui see tundub nii , nagu kui ma saan lihtsamalt läbi või nii võimatu ja õpetaja on ka sinust pingis näoga peab rääkima , siis ei saa ikka . et siis kõigepealt on vaja ühesõnaga õpetada . ei , tegelikult on see , et peaks nagu gümnaasiumis me peaksime ikkagi üheselt välja kommunikeerima , kommunikeerima selle välja , et siit ei tea läbi , et igatahes see tuleb avalikult ja see koht nüüd . Ehk siis , et kohati . see on sulle vajalik . ja siis me saame pakkuda seda , mida me täna siin koostame , on ju , mida me praegu nii-öelda oleme jõudnud selleni ja siis see on see , et noh , ma olen näinud neid õpilasi , kes tulevad . ma ei tea , noh , see ei ole nagu minu asi öelda , on ju , et noh , see on sinu kui nii-öelda peaaegu , et juba täiskasvanud inimese otsustada . kui täna kooli võetakse vastu kõik , sellepärast et on vaja ju koolis palka maksta õpetajale . jah . See ongi , et sa pead kõigi , et noh , samas kui sa võtadki selle kõik , on ju , aga samas , kui sa võtaksid siis sealt grupist , ütleme , et 30-st ütleme , et jälle võtame selle niisuguse tubli pool , on ju , kellega on hea tööd teha , kes läheb kaasa , on ju . aga mis see ülejäänud pool teeb ? tema tahab paarida ennast ju . paari aasta pärast on väga tubli inimene , lihtsalt sellel hetkel ei olnud . nojah , mis teha , on ju , aga siis . see on ka , et mõned tahab ühel aastal võtta , teine tahab teisel aastal võtta , see võimaluste tekitamine on väga keeruline . Ja siis ma arvan , et siin tegelikult tuleb ikka selle kokku panna , et see on ilmselt ka nagu üks lahendus , mis aitab nagu seda . Nendele küsimustele peaks olema vastus . jah , just , et noh , ehk siis me peame tegelikult mõtlema ka selle peale , et kuidas seda näiteks järgnevatel aastatel , et kui seda teha , et mis stsenaariumid seal tõenäoliselt on ja kuidas seda toetada nagu kõige paremal moel , et kui seal . noh , väga hea näide nagu minu arust on see , et mida ma siin nagu just nägin ühe sellel aastal , olen käinud korra Tartus , siis käisime . Tartu omad rääkisid , Tartu koolidirektor et õpetajad teevadki , koolid teevadki seal omal kohal koostööd , siis mina seda Tallinnas näinud ei ole . me peaksime ise ka siin rohkem nagu . osad ikka teevad , see keskmine koolide osad on küll keset kokku pannud , just valikkursuste koha pealt ma tean , et on nagu küll . ja et , aga noh , see on pigem praegu terav , mis kinnitab reeglid . no nemad on lapsed ära jaganud , aga kui meie hakkame nendega koostööd tegema , siis arvad , meie koolist saab , meie lapsed jooksevad mujale minema ju , noh , me ei saa lubada nendest asja . see on ka .
väga palju on küsimusi . aga no põhimõtteliselt te olete kõik nõus , et tegelikult on äge asi , onju . ei , asi on nagu tegema . No, ja siit nüüd tulebki välja see nii-öelda see projekt käivitusfaasis , eelmine slaid vist veel isegi see slaid onju , mida meil on vaja keskkonda , kus me näeme , et kellel , mis plaan on ja kuhu me ta panna saame . ehk siis interaktiivne tunniplaan , et ahah , sellel õpetajal on see hetk vaba , ta on gümnaasiumiõpetaja , selge , ma viime ta täna sinna kooli õpetama . tal on see programm on ees , ta teab , mida ta õpetama peab , ta hakkab siin umbes septembris peale , ainus asi on see , et meil on see probleem , et ühes koolis on 75 , teises on 45 et siis kas need ajad päevas , need ajad klapivad . mina soovitaks ka tegelikult neid kursuse võib-olla võtta hoogtööna nädalane , see lõimingu nädala kursus või paljud teevad ju seda moodi üldse asja . Üliõpilasel on üldse valikainete nädal . jah , meil on ka , meil on kaks korda . aga noh , mingeid asju siin ei jõua ikka , ütleme , et noh , seesama , et siin läheb nagu kitsaks selle nädalaga , võid õpetada Linskeibi selgeks näiteks , aga ütleme , et progemist nädalaga . ja , aga testimise muud asjad äkki saab ära teha , mingid asjad saab ära teha , ma olen küll , et progema jah ei õpeta , aga minu kursus saab ära teha . võib-olla siis tulekski mõelda nagu erinevate stsenaariumite juurde , et kuidas nagu ühele või teisele kursusele läheneda , sest noh , mina arvan ka , et programmeerimise tarkvara on sul natuke teine lähenemine kui nagu tõenäoliselt digiteenusel ja disainil ja need , et seal ongi erinev . kui palju koolid teevad seda et see no, meil tuleb nüüd see meil on kaks korda aastas . Meil tuleb nüüd sügis . meil on 75 minutit tunnid , tänu sellele õpetajate koormus kõik langes . iga trimester . Ja see praegu sellest aastast , enne oli kogu aeg lõimingu nädalad ikka olid , aga siis oli 90 lihtsalt ja teistmoodi . aga seal on siis niimoodi , et terve nädal on ainult üks kursus ja õpilane ise saab valida , kas see või teine või kolmas . ja toome väljast õppejõud , sest et ei jõua ise enam . otseses mõttes valivad ise . aga millal see toimub siis ? Kevadel . Praegu toimub pärast vaheaega on esimene ja kevadel me vist lükkasime nüüd veel uue aja peale , nii et kevadel ei ole aega kindel . aga kevadel on niimoodi , et majast väljas ja sügisel teeme ise . enamik õpetajaid on siis majast väljas tulnud või ? Kevadel jah , ei sina teed droonide näiteks . ja , aga see aasta kevadel on nagu see erand , et ma teen drooni nädala . õpetajad teevad teisi projekte , sest meil on ka karjäärinädal samal ajal , kus nad saavad seotud olla , sest see õpetaja annab ju tavaliselt teistmoodi ka ju . et kõigil õpetajatel on selleks . tegevus on kõigil , aga lihtsalt me toome väljast inimesi ka sisse , et õpilastel gümnaasiumil oleks huvitavam ja põhikoolil ka osaliselt . ja osad on jah , osad on saadetud kevadel sundpuhkusele , närvi käiks kõik vaid . las puhkab , ta teeb mingid muud ülesannet kui lastel okay. . et ühesõnaga kõigil on ülesanded olemas , sellega üks, nüüd . üks viis veel , kuidas nagu läheneda asjad . see on täitsa huvitav jah , ma eelmine aasta kuulsin esimest korda sellest Valga tegi selliseid asju , Valga gümnaasium . Valga teeb , Jüri teeb , mis ta on . riigigümnaasiumid teevad vist enamik ju . Nad vahetavad veel oma inimesi seal ja lapsi ju sellel nädalal mm-hmm. . aga seega ikkagi meil oleks vaja seesama keskkonda , kus me nii-öelda paneme kirja , et tahad , näeme ära , ahah , me saame selle õpetaja sinna saata . sa tahad töökohtumise juurde saada , ei ole meie . lasti , lukku taha sind siin arvutiga asju . mul on nii nagu rändtsirkus . nojah . Merel ka ei kuule . mina ei kuule midagi . aga palju huvitavaid mõtteid tuli . tuuti piipne . no võime vist siis otsa kokku tõmmata ja kui teil veel pärast tekib mingisuguseid ideid , et siis palun saate meili või leiate mingeid vigu sealt õpikutest või on teil mingeid ettepanekuid , kuidas mingeid asju seal huvitavamalt paremaks teha . ja kes tahab kindlasti nüüd õpetama midagi hakata , siis saate mulle märku selles mõttes , et siis ma jagan seda infot näiteks õpetajate materjalide kohta ja nii edasi . noh , need , kes nüüd täna siin olid , need muidugi osaliselt juba said juba asjad kätte ka onju  aga et no põhimõtteliselt . muude kursused selle progemise kohta , mis tavaline on , tarkvara arenduse kohta . et need võiks ka kohe mingil hetkel liikuda . saab ka olla . idee on pandud , et sinna saab õpikusse . sest see Birgi , tundus kõige parem praegu . teine variant sai kasutada sealt , et aga see juba hakkas seal lahkuma natuke veel . et noh , et seda see on kõige lihtsam nagu infot  nii et ühesõnaga andke teada ja siis , kui teil hakkab hirmus hästi minema nende kursustega , saate ka teada . et siis me saadame siit kohe teise kooli jah ? no siis on nagu vaata alati sellised asjad jäävad paremini teiste hulgas ka lendu , kui on väga häid näiteid näidata või kui keegi nagu juba räägib , et näed , töötab , toimib , kõik on hea .
et selles mõttes see on nagu kõige parem reklaam . Ja kogukonnana siis informaatika õpetajate Facebooki leht , kui kellelgi on midagi vaja , et siis me kõik tegelikult figureerime seal mingil maal . vot see on jah ka hea mõte , äkki selle info peaks ka panema siis kirja . sa võid panna ka sinna Aitsa lehele ka selle ülesse sinna alla , et kui keegi tahab kogukonnast abi , siis . julgelt kirjutama . siis mida rohkem meil seal olnud . ma panen võib-olla kirjaga , mis ma teile saan . siis on . igal juhul minu poolt ka suur aitäh teile . kuidas siis käsi ? aga Saara toob süüa . häbi . jaa . ma arvan , et ausalt öeldes oleks olnud , et see pilt läks . aga ma mõtlesin , et juba kommi asemel võib sinna peale tulla . ma ütlesin kooki . minul on eri case . talle ma lubasin , et ta on esile . kunagi poiss lasteaias esile , siis rääkis pärast kuu aega , et tore . kuule , kodus käisite seene kolmesid .